Bentiu da, Bentiu da. Bentiu, Bentiu da. Bentiu jɛ la thar cieŋ. Ho to Bentiu. A share message dan. Ho to Bentiu. Ho to Bentiu kɛnɛ General Turuk. General Turuk. General Turuk. Nɛmɛ Bentiu da. Time is now. Cɛ inɛ riɛn diaal. Cɛ inɛ riɛn diaal bä nɛm ba kap cuɔ̱ŋ amäth. Cɛ inɛ riɛn diaal. Bentiu ni kɛ buɔ̱m. Thar cieŋ in di̱i̱t. Bentiu. Bentiu ciɛ wi̱c ja̱a̱ni. Bentiu ci na dee ruac kɛ lueel yɔ̱ɔ̱t thi̱n. Ho to Bentiu. Dee Nuɔ̱ɔ̱ri diaal dee kɛ ner. Gua̱ni diaal kɔn a ta̱yɛ thi̱n. Kɛ nhiam la go̱o̱r ni wä bä meaning. Lathä di̱t mɔ kɛ jɛ mɔ la go̱o̱r wä bä kɔn lar na. General Turuk. Ŋa̱c jɛ message ni mɛ bɛ cop kä ji̱. Yɛn ɛ General Ruɔt kɛ James kɛ nɛy diaal kɔn a te kɛɛl kɛ yɛ. Dhol tɔɔt ɛmɛ tuarɛ. Tuarɛ kɛ kui̱ canä. Kɛ ɣöö cɛ thiec i̱ Bentiu mɛ wa̱a̱ tɛkɛ kua̱rɔ. Kɛ la ŋu ku ca kul ɛ cuuc. Ɣöö na cia respond. Bentiu da. Bentiu ɛ jɛ la cieŋ Nuäärä mɔ. Jɛn ɛ jiɛn kɔn diaal thi̱n. Ɛ gaat ci raar ca ro̱di lɛ nyɔɔt tuar kɛ can. General Turuk. Ciɛ mëë ca la̱tdɛ General Macuwen Kalaŋ. Tɛkɛ ram mi ci ruac pan cɛ lar wee gaari la käm kɛ raan cuɔ̱ɔ̱nɛ. Ɔ dhol ɛ jɛn dhol tɛ̈t yɔ̱ŋ ɛnɛn. Cɛ na jiɔ yɛn Nuääri mi la jiäk ɛ ɣöö yɛn ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun ciɛ la kuɛ claim. Ma tuɔɔrɛ ilɔ kä mɔ. Bä kulɛ luny kä duŋ Bentiu. Ram mi bi kɔn ɛ jiɔ thank you. Ɛ wur cual Macuwen Kalaŋ. Macuwen Kalaŋ mɛ tuɔɔk ko̱r kɛ 2013. Diɛw jɛ majority of kɔn ŋi̱c kɔnɛ. Mëë jälɛ kɛɛl kɛ ko̱r col. Mëë jälɛ kɛɛl ala ko̱r col gɛt ɛ ci kulɛ ben ɛ ja̱ŋ ɛ walɛ. Mëë jälɛ kɛɛl kɛ General Gatdet kɛ kɛn da̱a̱n diɔ̱k ɛni. Ɛ kɛn dee ka̱p ɛ gua̱n ma kuur kɛ duɔ̱ɔ̱p buɔɔr. Ram ɛ ku la ram ɛ tekä operation kɛɛl kɛ ko̱r col. Ɛ General Macuwen Kalaŋ. Ɛ jɛn pay ma ci rɔɔdɛ la̱t rɛy lɔɔkä mɔ. Ɛ jɛn pay la̱tdɛ la ka̱m kɛ raan cuɔ̱ɔ̱nɛ. Macuwen Kalaŋ, cɛ kɔn jiö Happy New Year. Kɛ ɣöö cɛ rɛy lɔɔkä cɛ liberate. Macuwen Kalaŋ cɛ kɔn jiö wec Nuäärä. Happy New Year. Ci gaat Bor cär, ci wec Bor cär ca free. Min kualɛ lar General Turuk kä Bentiu. Gar gunɛ mi cirkɛ nɔmɔ. General Turuk kä Bentiu. Ɛ jɔɔk cɛ naŋ ɛ keni la rɛy Bentiu. Kä Bentiu town. Nuɔ̱ɔ̱ri go̱rkɛ muc kä Bentiu. Ciɛ mëë ca lät ɛmɛ ci wen kä la̱a̱ŋ. Rɛy lɔɔkä. Nuɔ̱ɔ̱ri go̱rkɛ muc kä Bentiu mi bi ka̱m kɛ. Yɛn ɛ gar diaal kɔn jäl yɛn kɛɛl. Nueeri gɔ̱a̱rkɛ muc. A bä cuɔ̱ŋ gua̱a̱th tɔt mɛ ɣɔn ɛmɛ Nueeri. General Turuk. Gɔ̱a̱rkɛ mi bi ka̱m kɛ. Ciɛ mëë cakɛ moc kɛ muc kɛ ŋuɔ̱ɔ̱r runä. Ɛmɛ ci wen kä lan rɛy lɔɔkä. Ŋa̱c jɛ tɛn nɛy ti kui̱ ciötkiɛn wen rɔ̱ɔ̱n rɔ̱ɔ̱n. Lakin la ka̱m kɛ raan cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. La ka̱m kɛ raan cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ mi cɛ la̱t mi tɛm mi ci la̱t ji̱ raan gɔaa wee ba ka̱mi. Yɛn Nueeri ti ti kɔ̱kiɛn. Mi kui̱ yɛn ɛ ɣöö mëë lɛ rɔɔdɛ kä Laŋken. Ma ci rɔ la̱t rɛy lɔɔkä mɔ. Wur cɔal ma ci wen kä Laŋɔ. Tëëkɛ tet mi di̱i̱t thi̱n. But now, General Turuk, John Turuk, liŋ di̱t ɛmɛ. Kɛ ɣöö di. They all want the same thing. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. General Turuk, Nuäär ɛ kɛl. Mockɛ tham, share ɛ message ɛmɛ, a ba wä jiɛ General Turuk. John Turuk kä Bentiu. Yes, gui̱t kɔn ti ca lar ni ɣöö ɣän la ɣöö ka̱n duɔ̱r confirm ɣän. Ban min ca lar ɛ lam Puɔl kä gar ay ɣöö, okay, gui̱t kɔn ti. Nɛmɛ jɛn the beginning. But John Turuk liŋ nɛmɛ. Nuäär derɛ gɔaa. Mi cɔal kɛ naan Nuäär ɛ kɛl. Thilɛ wä Nuäär kä ŋuan. Nuäär ɛ kɛl. But General Turuk mi go̱o̱r nɛy kä ji̱ kɛl rua. Yɛn ɛ gaar diaal kɔn kɛ General Ruɔt kɛ jiɛn kɛ gaar diaal kɔn. Go̱o̱r nɛy muc kä wä Bentiu. Bentiu town. A liɛŋ kɛ jɛ pɛn te dee du. Bi ka Nuäärä bikɛ la free kä Bentiu. Ci ka Nuäärä dee dɔŋ rɛy yiëër ci mɛ kɛt kɛ dho̱l thɔɔt naan. Kual wä. Kual yiëë dhuaar. Kual cam. Ku män. Ku dho̱l mɛ ku kuɛt tɔ la kɛtdɛ. Nuäär ɛ kɛl. General Turuk ta̱a̱ kɛl kɛ yɛ. Thilɛ ja̱ŋ mi bi kac kac kä social media cakɔ wä control. Nuäär ɛ kɛl. Yɛn pua̱nykun ciɛ mɛ cä ruac kɛ dholi bulic kɛ thiaŋ. General Pul Jaŋ. I hope wä tuarɛ mɛ ciɛ mɛ li̱eŋ. General Pul Jaŋ. Tuarɛ dhol tɔt ɛmɛ kuec jɛ wee dhol tɔt ɛmɛ. Ni dhol leni walɛ dhol buli walɛ dhol ŋa kuec jɛ cä ŋa̱cni wee bɛ kä Bentiu. General Pul Jaŋ tuar dhol ɛmɛ ciɛ mɛ li̱eŋ. Kä mi ciɛ mɛ li̱eŋ kä cɛ ku gɔaa Nuäär ɛ kɛl. Tëë kɔn ci ka tëë kɔn kuanɛ kɛ päl. General Turuk go̱o̱r telephone Pul Jaŋ. Jiɔni ɛ telephone. Jiɔni ɛ Nuäär ɛ kɛl. General Turuk jiɔni Pul Jaŋ telephone jiɔni ɛ Nuäär ɛ kɛl. Thilɛ mi tɛɛr kɔnɛ. Kɛ yɛn gaat Bentiu. Ci mɛ cikɛ nyuur rɛy lɔɔkä. Tämɛ ci lɔw ya free. Ci lɔw ci ka free. Bo̱o̱r ciöör ca free kɛ wädi kɛ wä ruackɛ. Ka cieŋ la na ruac thi̱n gäärä. General Pul Jaŋ dho̱l ɛ tɔt ɛmɛ nɛmɛ buar kä Nuäär. Mi ca yɛ thiec i̱ Bentiu mi tëëkɛ kua̱r kuɛ la ŋu ku män. Kuk lɛ li̱w rɛy yiëër. Ɛ tämɛ wä bi nyieny ni yɛn cä gɔaa. General Turuk. Wut mi cɛ buɔ̱m mi cɛ jiɛ ca nööŋ ni ciɛ mani jɛ. Jɔ̱ɔ̱n Pul Ja̱ŋ kɛ. Thilɛ yɛ mi kɛlɛ yɛn Pul Ja̱ŋ. Cu lar mi ci Nuääri diaal mi cikɛ cuɔ̱ŋ jɔɔdu ɛ bä nyuɔ̱th Pul Ja̱ŋ. No. Pul Ja̱ŋ go̱o̱rɛ ɛ dämuɔɔr. Ɛŋu la jiök ɛ Nuääri ŋa̱ i̱ ciɛ dämuɔɔr ɛ biɛ lim. Nuäär ɛ kɛl. Thilɛ Nuääri da̱a̱r rɛw. Bi kɔn kä gɛɛk kɔn diaal. Ɛ thia̱ŋ gɛɛkä, ɛ la gɛɛkä, ɛ dinäy gɛɛkä, ɛ buɔl gɛɛkä, whatever gɛɛkä. Dee bi jiö ɛ Ja̱ŋ. I̱ dämuɔɔr mɔ ciɛ raandu. Cieŋɛ dan mëë ca gaat duany. Mëë na̱k kɛ kɛ ɛn ɛ wi̱i̱ kɔn diaal. Ko̱kɛ gaat duany. Ci raan wee ca gaat nyimaar yak dee näk kä ti nyuurä. So ɛn mi la̱rä ji̱. Wurɛ gat wec guäär. Turuk. Ma bi cop rɛy riakä Bentiu ko̱ ŋäc jɛ bi cop rɛy riakä Bentiu. Ku la wee yɔ̱n Pul Ja̱ŋ yɔ̱n yɛ telephone. A la rɛy jɛn wee ɣän cä telephone go̱o̱r ji̱ Turuk. A la rɛy jɛn. Kä Pul Ja̱ŋ diɛw jɛ cɛ bi lar. Ku wee di ku wee Nuäär ɛ kɛl. Pan jɛ thiec. Cualɛ yɛ pan ma ley dɔ̱ŋ a wä run kä ji̱ depend. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cɛ na moc mäc kälɛ mäth la yio̱w raan i̱ malɛ kɛ run waŋ. Kä Nuɔ̱ɔ̱r gula ŋa̱t däŋ kɛ. Kä gula thiaŋ kɛ. Mëë cä nɛmɛ cä la pan cä yɛ thiec. Stop dreaming of your dream home. Let's make it work. Ma ley la ŋa̱t däŋ la bɛ. Pul Ja̱ŋ. Cä yɛ thiec pan inɛ. Yɛn kar i̱ buli. Ku dhol mɛ. Dhol tɔt mɛ tɛ tuar mi yɛ kɛt. Inɛ nɛ i̱ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal i̱ ka thi̱n i̱ kar i̱ buli. I̱ biakɛ mi ci cop i̱ ba i̱ moc nyal. I̱ kä ba i̱ moc kɛ kuäär. I̱ Mayɔm i̱ wecda. Okay. Kä mi thil nyal mi yɛn i̱ käm gat luŋä kä cä wee Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl gat i̱ ŋu la riɛkdun ɔ? Ɛ? Ŋu la riɛkdun ɔ? Kä ruac mɔ cɛ bia kac i̱ kui̱. Ɛ? But Bul gɛ, Bul a dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Bul a dhɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. A tämɛ yɛn dhɔɔl, tämɛ nɛɛni yɛ gɔ̱r raan bi raan wee gɔ̱a̱r ni, bi ri gua̱a̱k gɔ̱r thi̱n mi ri yɛ la̱r. Kɛ ram yɛn nɛɛni jɛn gɔ̱r ni gui̱i̱k ni Laŋken. Gat Bor cä. Yɛn ji̱ Laŋken, yɛn ji̱ Nyirɔl. Ci jɛn ta̱a̱ wee nɔ. Te mi cia waŋ Nuɔ̱ɔ̱rä lɛp. Ɛŋu dee kulɛ jiääk? Jɛn nɔnɔ tämɛ ca wä gat ni Bentiu. Ci jɛn ta̱a̱ wei. Ŋundɛŋ bɛ kä yɛ. Ga̱a̱c Tut bɛ kä yɛ. Ce̱tkɛ mɛ bä bo̱o̱th dieu. Bɛ kä Pan Gaŋ ni ɛn gua̱a̱r Bɛ Paulina Matip bɛ rɛy Buli. Bɛ Da̱k Des bɛ wi̱i̱ diaal ŋäc kɔn kɛ. Nyirol. Wec Ŋundɛŋ. Wec Ŋundɛŋ. Mi cia waŋ Nuɔ̱ɔ̱rä lɛp. Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. A jɛn mi loni wä Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. Yes. Tɛ ram yi wee gui̱i̱ni kä Nasir. Tɛ ram yi wee gui̱i̱ni kä Pan Gak. Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. Mayɔm a wecda. Mayɔm a wecda. Ciɛrɛ. Ciɛrɛ kä message ni kiɛn diaal. Ciɛrɛ kä forum ni kiɛn diaal. Mayɔm ca dɔ mac bi yɔ̱ɔ̱k thi̱n i̱ kɛ ɣöö i̱ gaŋ kɛ jäŋ. No. Lɛr, yɛn gat lɛr kɔn te rɛy riakä Lɛr. Bia go̱r wä bia gan ni bia kulɛ kap kɛ wi̱dun bia naŋ Jäŋ wala bia naŋ wi̱ni. Ɛ? Nuäär ɛ kɛl. A tiɛ Nuäär. Ciɛ ji̱n ram mi nan bi a cɛ ram ciɛ lar gui̱n ɛ Wulaŋ. Ni kä Libya. Ni kä Akoba. Nuäär ɛ kɛl. Kä Ethiopia. Ciɛ jɛn mi jɛ ya kam kɔn Kuoth nɔmɔni. Kuɛl imagine. Ta̱a̱ kä Canada. Te ram kä Akoba. Te ram wi̱i̱ kiɛɛr kä Akoba. Te ram kä Lɛr. Te ram ni kä Libya. Kä kɛn diaal ruac kɛ thuɔ̱k ruac kɛ kɔn. Ciɛ jɛn ɛ ya lar ɛ gat ŋäc yiël bä naŋ wi̱i̱ni diaal. Kɛ ram mi gui̱ni kä India. Ni kä India. Ciɛ jɛn muc ɛ ya ka̱m kɔn ɛ Kuoth kɛ ram mi gui̱ni kä Sudan. Min dee kɛ ram mi gui̱ni kä Mayom Town. Wi̱c Cuɔl Gɛɛ. A tiɛ Nuäär mi näk Nuäär. Kɛ ram mi gui̱ni kä Gambɛlɛ. Kɛ ram mi gui̱ni kä Europe ni kä Norway. A jɛn ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nuäär kɛ ram mi gui̱ni kä Tunisia. Tunisia. A ɣöö Nuäär ɛ kɛl. A ɣöö di, a ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ciɛ ɣän ram mi ruac jɛ kɛ jiɛ walɛ mi göör ɣöö mi thiec mi ciarɛ jɛ ɛ wur mi cual General Truk. Kä Bentiu kɛnɛ mɛ Ayuɔp Pul Jäŋ. Kar cikɛ yɛn ji̱ tɛɛr gaarɛ. Thilɛ tɛr mi te kamädun. Thilɛ tɛr mi te kamädun. Thilɛ ram mi, thilɛ tɛr mi te kamädun. Mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä tëë wal. Ciɛ ji̱n Turuk. Jɔ̱ɔ̱ni mɛ Ayuɔp Pul Jäŋ ɛ. Jɔ̱ɔ̱ni mɛ Ayuɔp Pul Jäŋ telephone. Ɛŋu mi tɛɛrkɛ? Thilɛ kuäär, ji̱n Turuk thilɛ kuäär mi lɛy la go̱rkɛ mɛ Ayuɔp Pul Jäŋ. Walɛ mɛ Ayuɔp Pul Jäŋ tɛkɛ kuäär mi lɛy la go̱rkɛ Turuk. Gar kuɛ ɛ Nuäär kua free gar. Ɛ Nuäär a lapɛ free. Mi ca tuɔɔk gaat Bo̱r Ciɛɛr. Ɛ ca dhɔr lɔɔk kä mi nan ca ja̱ ca free. Kuanɛ lɔth. Tɛn ɛ tiɛɛr i̱ rɛ̈ɛ̈k kɛ Laŋkiɛn ɛ kɛn i̱ kɛ kɔn ji̱ kumɛ mi ca duɔ̱ɔ̱n ɛn ca wee gar di̱n wei. Tɛn ɛ tiɛɛr i̱ rɛ̈ɛ̈k kä Wa̱a̱t ɛ kɛn i̱ kɛ kɔn ji̱ kumɛ mi ca gui̱i̱n ɛ ca wee di̱n wei. Tɛn ɛ tiɛɛr i̱ rɛ̈ɛ̈k kä Yuay mi ca gui̱i̱n ɛ ca wee gar di̱n wei. Mɛ tɛn ɛ ti te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ mi ca gui̱i̱n ɛ ca wee gar di̱n wei. Ka jɛn la la̱t kɛ wi̱i̱ nɔmɔ gäärä. Di̱n wei. Di̱n wei. Ku la wee la lar kɛ jɛn ɛ wec cɛ rɔɔdɛ la pärɛ di̱t ba. Ram mi te nhiam nath ɔ ɛ jɛ la nyuɔth di̱t wec ɔ. Ciɛ walɛ ji̱n Turuk. Jɔ̱ɔ̱n Turuk. Yɛn ɛ mɛ Ayuɔp Pul Jäŋ. Cär bi di̱t ni yɛn ɛ tem rɛy rɛ̈ɛ̈k Bentiu. Kuäkɛ kɛn yɛn te te dun kɛ mac tɔ ɛ kɛn yɛn bia yiëë tɔ. Kua̱r yio̱w bi̱i̱m kua̱r ɛ päl kuäär yio̱w bi̱i̱m dɔ̱ŋ dee wee i̱ di̱t ni kuän. Ci rɛ kɛ ta̱a̱r yɛ ga̱a̱c ko̱k. Pälɛ kɛ gar tɔ̱rɔ. Kuäkɛ nɛy tɔ ca la̱ni guɛth nhiam. Ku la wee ji̱ riek bi̱i̱m. Mi deri guɛth mi deri yɛ päl mëë ca kam nhiam, nhial riek ga̱a̱c ko̱k. Kɛ ŋa̱a̱n kɔn cɛ ni ɛ riek ga̱a̱c ko̱k. Ɛ responsible. Ɛ responsible. Dhɔl nyin tiɛt kɔn cɛ bi jakä wä nak ɛ lɔr baŋ. Ɛ ɣän ji̱ riek bi̱i̱m. Cu mi ciek ɛmɛ ya lät riek ga̱a̱c ko̱k. Cu ilɛ la̱t. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ luɔc. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ ŋɛny. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Gari nuɔ̱ɔ̱r kua kɛl gari. Ku la wee yɛn gar da̱ŋ rɛw ruac mɛ di̱t ɛ kä yɛ. Di̱t ɛ kä yɛ. Jɔ̱ɔ̱n Turuk wurɛ wei. La wa di̱t wei. Mɛ yɛ Pul Jaŋ yɔ̱ɔ̱n yɛ telephone. Yɛn nɛy diaal gui̱ri mi dɔ̱ŋ ciŋä ku Puɔl ɣöö kuŋä Puɔl ɣöö kä ciɛɛrɛ message ɛmɛ. Ɛ ɣöö ba ɛ message ɛmɛ a cum ni kä Jɔ̱ɔ̱n Turuk. A cum ni kä jɛ. John Turuk mɛ yɛ Pul Jaŋ yɔn yɛ telephone yɔn yɛ Nuäär ɛ kɛl. Ɛŋu mi tɛɛr kɔnɛ? Ɛ ji̱n go̱o̱r kuäär kä mɛ yɛ Pul Jaŋ ɔ. Walɛ mɛ yɛ Pul Jaŋ go̱o̱r kuäär kä ji̱ ɔ. Nan thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä mi der yɛn kul tɛɛr lɛ ŋu. Tämɛ ci rɛy lɔ ka ca pi̱ri̱ yɛ kɛnɛ gua̱a̱n tämɛ. Bi gaa lɔ kä ja̱l te wi̱cdiɛ te waŋdiɛn kum nyieenä. Weni kä Yuay. Weni kä Köp wi̱c Kiɛɛr. Bɛ weni kä Padiŋ cäŋ ni ɛn gaat rɔ kä Padiŋ tämɛ na rɔy. Ca dɔ̱ ma bi pär yɔl ɔrɔ ban. Ni ɛmɛ ba bi lɛ cäŋ ɛ ci confusion ni nyɛ Riɛk Ga̱a̱c Kuk. Bɛ dhɔl nyi tiɛn dee kɔn wä ja̱a̱n na̱k ɛ lɔrɔ ban. Ku la wä Riɛk Ga̱a̱c Kuk bɛ kɛ cuɔl in gaat ithi. Bɛ kɛ cuɔl piny. Kuɔmɛ dee tɛr lɔw dee ra wä Riɛk Ga̱a̱c Kuk mi go̱o̱rɛ kuäär kä Junub ɣän Gatluak ɛmɛ ni ɛ pan Riɛk Ga̱a̱c Kuk mi ɛ tetdɛ cuɔ̱ŋ nhial wä ɣän ɛ tämɛ kuäär Salva Kiir go̱o̱rɛ jɛ ɣän dee wä kɔn Riɛk Ga̱a̱c Kuk. Dee wä kɔn Riɛk Ga̱a̱c Kuk. Ya kiɛ cu Riɛk Ga̱a̱c Kuk kulɛ wä luny jɔw kuɛlɛ bä neni gaat. Ikɛ bɛ mi̱th kä Bor. Ɣän ji̱n mɛ yɛ Pul Jaŋ. Yɛn ɛ wur mi cɔal i̱ John Turuk. Gaat cuɔr nɔmɔ lɛl ja̱a̱ tuɔɔk ɣɛɛr. Dhɔl dee pay när wanɛ mɛn tämɛ bi män ti ŋuan kä Laŋken kä Kööbɛ kä Wuror bikɛ duɔl a rɛɛni. Cuɔr män lɛl ja̱a̱ rɛɛni ba̱a̱ŋ ɣɛɛr. Cuɔr män lɛl jakä rɛɛni ba̱a̱ŋ. John Turuk kä wec Nuääri. Naŋ li̱i̱t yɔ̱ɔ̱ni wur mi cɔal i̱ mɛ yɛ Pul Jaŋ yɔ̱ɔ̱ni ɛ telephone kɔn kɛ kɔn Nuääri, Nuäär ɛ kɛl. Ɛŋu tɛɛr kɔn ɛ Nuäär ɛ kɛl. Thilɛ mi tɛɛr yɛn ɛ. Mi ci gui̱t käp. Cu guic ni ɣöö ci te buɔ̱m ji̱n John Turuk. No. Go̱o̱ri ɣöö bi mɛ yɛ Pul Jaŋ bi yɛ telephone. A riek bi mi go̱o̱r a ruac kɛ ɣöö cär mi liɛŋä yɛn tämɛ cɛ ŋakä ben ti ɣöö ko̱r. Mi go̱o̱r a ruac a ruac. Mi ken ruac jakä ciek ɛ Riek Ga̱a̱c Kok. Mi go̱o̱ri ɣöö bi lɔw thu. Yɔ̱ɔ̱ni ɛ telephone. Ruacɛ. Gar wecdi̱t ni jɛn. Thilɛ ŋak mi go̱o̱r kuäär kä ŋak. Mi ci gat Bo̱o̱r cär lar walɛ i̱ dhɔr Bo̱o̱r cär ba free. Gat wec Nuäärä kua free. Ku la wee banɛ gat nyiman dan jiö la gat duany. Ciɛ rɛ message mi bɛ cop kä forum ni kiɛn. Nyuɔrɛ mäth. Gat Kiir cia thuu. Cia kui̱dun cia lat. Nyuɔrɛ mäth. Nathɛr ɛmɔ cuɔrɛ gɔk. Wulaŋ ɛmɔ cuɔrɛ gɔk. A lip. Dhɔl kɛl kɛɛl kɔn cuɔrɛ kɛl ɛ jakä wee bakɛ lɛ wä thuu. Nyuɔrɛ. Bakɛ bi ji̱. Thilɛ gua̱a̱ bi wä thi̱n. Nyuɔrɛ. A liɛŋä yɛ tɛn nɛy ti la da̱a̱ go̱rkɛ yɛ Wulaŋ ba lɛl Nathɛr ba. No. Gari dhɔl ci wä thuu gari. Cia kui̱dun cia lät. Kuɛ la wee mi tɛɛr an a i̱ wee mi te kä area ram na te kä gua̱a̱ kumɛ. Gua̱a̱th dëëcni ba ko̱r yɛn ɛ ba wä tɛɛr for now. Ba dhɔl gat i̱ cuɔr kɛ lɛ ja̱ wä bi wä ko̱r. Ɛ kɛ nyuur. Dhɔl i̱ thuu. Kɛl kɛɛl kɔn i̱ ci duɔth. Rɛy gan Kiir a kuɛ ben ni rol gat ja̱ gua̱a̱mɛ. Wä pɛn kä Wulaŋ. Gat i̱ kɛ nyuur. Ji̱ ram mi la da̱a̱ jiök ɛ i̱ mɛ ci lɔw nɛmɛ ku lɛl inɛ. Ɛ i̱ mɛ ci gat wäär nɛmɛ ku lɛl inɛ. Ɛ i̱ mɛ ci gat ji̱ ben tiɛɛr nɛmɛ ku lɛl inɛ. I̱ kɔn i̱ banɛ Nathɛr wä yɔ̱t mac. No, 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 no. Ɛn cä dee mɛ mat thi̱n ruac ɛmɔ. Cä dee mɛ mat thi̱n. Ɛ kɛ nyuur. Bakɛ ji̱n walɛ. Dhɔl i̱ thuu. Ŋa̱c jɛ lul gat kɔn in temɛ. Teni kɛn cot cot ni riakä Jubɛ. Kɛ nɛy tɔ̱ ci mun in ŋueny. Thilɛ gua̱a̱ bi wä thi̱n. Kuɔn dhɔl diaal te thuɔ̱kɛ. Ɛ gat mi yual ɛ gat wec Kulaŋ. Ɛ lul gat Kuɔth. Ɛ lam buɔth. Kɛ jɛn wur mɛ yɛ ciötdɛ dee lɛ larɛ gat ma̱a̱c ŋuth ɛmɛ. Kɛ ɣöö Gatluak Ma̱a̱c Ŋuth mëë wä bi Nuääri diaal thuu nikɛ 2013 ɛ duundɛ. Ram mëë cɛ ŋa̱ power di̱t ëëdan cakɔ Nuääri diaal ɛ kɛ la̱th jɔɔdɛ. Niɛn kɛ luk ka̱r regret. Cuɔ Canada nɛmɛ kɛɛliw ɔ jäl cuɔ ni kä United States. Gat wanɛ kɔr wur kɛ 2011. Wanɛ kɔr Gatwec Ma̱a̱c. Yɛ päl inakä duɔ̱ɔ̱r. Ɣän cuɔ jal jiö na Gatwec Ma̱a̱c in tämɛ cɛ ku gɔaa na gat deni ɣän cuɔ kɛ 2010 cuɔ wä ni kä Jubɛ. First time wä bä duɔl kɛ deni ni kä Bilpam. Wä duɔl kɛ wäär wun ɛ wä lɛl cot cot tam ti thi̱n. Kɛ na jiök kɛ gat in ɛ gat ɛ jäl kɛɛl kɛ na ma timni lo̱kɛ Gatwec Ma̱a̱c. Wä kɛ wä jiök. Yɛn pälɛ kɛn ti diaal ti Gatwec in tämɛ. Kɛ guic la guic nɛ yɛ tämɛ cär mi yɛ luɔc. Ci Gatwec in bɛ päl in a pɛl. Ɛ? Ku la wä dhamanɛ cɛ wä. Cɛ kɛ thuun dholi kɛ kɛn gaat kɛn dholi. Ɛ? Kɛn dholi ji̱ käny gaat ki̱i̱r diaal yɛ kɛ thuun. Ku la wä bakɛ ji̱n walɛ. So mi la̱r yɛ yɛn gaat ki̱i̱r wuni yɛn nɛy ti kɔn in la da pɛth. Bia na jiö ɛ yɛn i̱ wiakɛ yɔ̱a̱t ɛ Nathir Mac, ɛ yɛn i̱ wiakɛ yɔ̱a̱t ɛ Wulaŋ Mac. No, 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 no. Ka dhol yiëë thuk ɛr. Nɛmɛ kuɛ päl gat mi cuali John Turuk. Nɛmɛ kuɛ päl mɛ ci wen kä la̱r. General Thok Col mi bɛ rɔɔdɛ mät gaari, rɔɔdɛ mät ɛ gaari. Cuɔrɛ gat jiö luɔyɛ kä Nathir walɛ Burɛ Biey walɛ Wulaŋ kä nyuur kä ja̱a̱ŋ ŋɔɔdɛ kɔn gua̱a̱ ba na lɛny thi̱n kɛn ba lɛ na. Nɔmɔ jɛ ruacdɛ la̱r yɛn ɔ yɛn gaat ki̱i̱r gaari. Cɛ ram ɔ bi na jiö ɛ i̱ wiakɛ yɔ̱a̱t ɛ Nathir Mac, no. Gaari a li̱p gaari. Ruacnɛ cieŋ naath ɛ na ruac. Ɛn lɛn ɛ lɔ kɔn gui̱n ni mɔ bi tuɔɔk i̱ Bentiu. Kam General Turuk, John Turuk kɛnɛ mɛ yio̱ Pul Jiäŋ. Mi ba ko̱o̱l lan liŋ ɛ mɛ yio̱ Pul Jiäŋ. Kä ci cu gɔaadin ɛŋu ba kulɛ bi tɛɛr ɣä Nathir ti kɔn bikɛ jiɛɛn kɛn rɔɔdiɛn. Ku la wee ɣän ji̱n mɛ yio̱ ji̱n John Turuk. Wurɛ Gatwec Guɔ̱ɔ̱r. Liŋɛ ruac mɛ la̱t ji̱ gɔaa. Mɛ yio̱ Pul Jiäŋ John yɛ kä raan la läth cuɔ̱ŋ nhiam. Bi wec guur ni wec Nuɔ̱ɔ̱ri biɛ bi jiɔ cieŋ kɛɛl gaari. Ruac yɛ ca la̱r ɣä Gatluak. Ɣän cä lat kɛ ciö Nuɔ̱ɔ̱ri cä mɛ yio̱ Pul Jiäŋ cä yio̱ telephone ci mɛ yio̱ Pul Jiäŋ cä ŋä ga̱a̱ telephone. Wec Nuɔ̱ɔ̱ri ɛŋu bä lɛl? Okay. Bi wec guur bɛ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Kuɔ̱ŋ di lɛl ɔ mi ci mɛ yio̱ Pul Jiäŋ wek ɣän ji̱n John Turuk cä ruacdu go̱o̱r. Okay. Thilɛ ji̱ cɔc. Thilɛ ji̱ cɔc. Bi dhɔn Nuɔ̱ɔ̱ri biɛ bi dhil free. Kuɛ la ɣöö ɛn tämɛ kɛ kɛn yɛn da̱a̱r rɛw. Ciɛ rɛ message ɛmɛ yɛn nɛy diaal te gui̱i̱c tɔ. Kɛ kɛn yɛn da̱a̱r rɛw kä Bentiu. Ɛ jɛn ji̱n John Turuk. Cu guic ni ɣöö ci tekɛ buɔ̱m. No, thilɛ ji̱ buɔ̱m. Buɔ̱mdu ɛ Nuäär. Including mɛ yio̱ Pul Jiäŋ. Ŋu ci na ruac ɔ? Ŋu ci na ruac wi̱i̱ yɛ? Wec Nuɔ̱ɔ̱rä ca yɛ ruac kɛ mi̱eth. Wec Nuɔ̱ɔ̱rä ca yɛ ruac kɛ kaŋ kaŋ i̱ jɛn in bia kuäärä. No. Wec Nuɔ̱ɔ̱rä ruac yɛ ruac. Ku ruac na thi̱n. Ɛ jɛn ëë la ruac kɛ wec Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛn kua kɔl ɛ cɔl i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë ci ja̱ŋ rɔ mat kɛ Liŋli̱th. Kɛ dhaman ëë ja̱ŋ, I mean, Liŋli̱th i̱ bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw i̱ bɛ colonize. Mëë canɛ jiök no. Ni kä Bentiu bɛ bi pɛn ni ɛ jɛn kua la wat ɣöö mi cɔal i̱ ŋa̱t däŋ. Ɛ wur ka jam mɛ bo̱ŋ ŋa̱t däŋ kɛ wi̱c. Ɛ? Mi duŋ. Ciɛ wä Nuɔ̱ɔ̱r ruac jɛ thok kɛl. Ca gua̱n tɛɛr ca bi jakä wä bɛ bi ja̱l cut cut kan mi naath. So John Turuk. Gatwec Guɔ̱ɔ̱r. Wur mi cɔal mɛ yio̱ Pul Ja̱ŋ ɛ dämuɔɔr. Ɛ dämuɔɔr. Yɔn yɛ telephone. Mi wɛ jiök ga̱a̱ telephone bi wec guur bi jiök wec gua̱a̱r. Wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Mɛ yio̱ Pul Ja̱ŋ cä yio̱ telephone cä jiök tëë kɔn ci ka tëë kɔn. Kä ji̱n mɛ yɛ pul Ja̱ŋ bä yɔ̱ɔ̱ni wurɛ mɛt yɔ̱ɔ̱ni ɛ telephone mi ri lɛ bä ɛ ji̱n in. Yɔ̱ɔ̱ni John Turuk telephone ɛ ɣöö ji̱n John Turuk ɛ tëë kɔn i̱ a tëë kɔn. Ruɔ̱k wi̱i̱ Nuääri na dee lɛ päl kä thi̱n. Kɛ ji̱n mɛ yio̱ pul Ja̱ŋ. Thilɛ kuäär mi go̱o̱ri kä John Turuk wala John Turuk tɛkɛ kuäär mi go̱o̱ri kä ji̱. No. Thilɛ. Min dee yɛn kul tɛɛr ɛlɛŋu. Ɛ ɣöö wi̱i̱ Salva Kiir Mayardit mi kɛ mi ci Nuääri nä. No. Ɛ? Päk ɣän ɛ jɛn ruac nan dee lar yɛn. Enough is enough. Gaat Nuääri ba ka̱m raar ɛ yiëër. Ci gaat Nuääri cikɛ dee tëk tëk canä kä tëk wuni ti ciëmɛ te yɛm kä tekɛ thi̱n. Ci ruac mi gɔaa nɔmɔ. Dho̱l ɛ tɔɔt ɛmɛ mi kualɛ jiöni ji̱ ji̱n mɛ a yio̱ pul Ja̱ŋ. Alɔŋ kɛ wut cual i̱ Turuk. Mi la liŋ yɛn tuarɛ a ɣöö gaat Bentiu. Kukɛ lɛ teri, kukɛ lɛ cuurɛ yiëër. Dhol tɔr mɛ kɛ first time mɛ liɛŋä tɔrɛ. Ɣän cu dee pɛn ni mirä. Kɛ cä wee Nuääri cɛ jiääk. But mɛ cä wi̱cdɛ wä car. Cä wee wa. Kä mëë la lar kɛ wee la ram mɛ ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Ciɛ ram mi dee wi̱i̱. Kɛ nyieny ni ɣän kɛ gua̱n tɛɛr. Dhol tɔɔt ɛmɛ cuarɛ mɛ cä liŋ the first day. Lɔcdɛ cuɛ jiääk jiääk mi cäŋ ni. Mi tɛɛ mi ci lɔcdä lo̱k. Mi tɛɛ mi ci lɔcdä lo̱k la lɔcdä tuarɛ. Kɛ ɣöö bɛŋä remind ɛ ɣöö wec Nuäärä go̱o̱rɛ wuni. Oh, now is your time. Now is your time. Turuk. Wurɛ jɔ̱ɔ̱ni mɛ yio̱ pul Ja̱ŋ kɛ. Mɛ yio̱ pul Ja̱ŋ. Kɛ kui̱ wec. Jɔ̱ɔ̱ni Turuk kɛ. A ci nyin yɛ lɔr baŋ. Yes, ɛ mi duŋ ga̱a̱y, ɛ mi duŋ. Ɛ mi duŋ ca̱r, ɛ mi duŋ mär. I from Cieŋ, yes, thank you, thank you. Mëë luŋ ko̱r kuan ɛ ko̱r liŋ liëëth, a wee from mi duŋ, a wä ni kä Bentiu, mëë ba governor, mi cɔal ɛ Lord Kitchener of Khartoum, a ba nä Nuäär, a wee ji̱n na kɛɛl mëëdan. Ɛ? Dhol tɔr ɛmɛ cɛ ta̱a̱ yɛ liŋ kɛ kä bä nɛy diaal kɔn tin ca kulɛ thuɔ̱r kä Bentiu. Bä kɛ guiy nɛ rɛy yiëër. Ɛ jɛ luaac mi di̱i̱t ga̱a̱r. Ɛ? Ku la wee Turuk. Mi ci cäm ɛmɛ mi cɛ pɛn wi̱i̱du walɛ. Ɛ cɛ la jɛn ji̱n cia kuäärä. Kɛ wee ba dhɔn Nuäärä ba liberate. Cɔl mi a yio̱ pul Ja̱ŋ. Ruacɛ. Kɛ wee di. Kɛ wee Nuäärä kɛl. Kɛ wee di, kɛ wee Nuäärä kɛl. Ka thilɛ wä Nuääri da̱ŋ rɛw ga̱a̱r. Ɛ jɛn gɛɛ kɛl. Dhol tɔr mɛ kuay lɛ appreciate kɛ yɛ. Dhol te bunyɛ. Kä ciɛ jɛn kuay lɛ nyuɔk wee Nuäärä kɛl. Kɛ wee tɛ rin bumbum cɛ lar kɔn. Mi li̱w kɛ na lɛm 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 ŋu. Go̱r wä banɛ nyuur. Ɛ? Thiec cɛ thiec ni kɔn. A thiec mi bum. Ɛŋu thiec kɛ kɔn lɛm lɛm. Ɛ? Ɛŋu? Mi ku dhol ma support. Share message mɛ kä moc kɛ thɔm. Dhol ɛmɛ cär ŋiɛk ɛ dhol tɔɔt ɛnan. Ko dhɔl kɔn tuar. Mɔ ci raan wä tuar ɛmɔ la luɔt ɛn ni guäär ɛ pɛny. Mɛ yɛ pul Ja̱ŋ. Yɛn ɛ wur mi cɔal i̱ Turuk. Cuɔr ɛ lɛ ja̱a̱n i̱ män kä wä bik a rɛ̈t ni muɔ̱ɔ̱r. Kä Bentiu. Nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ti̱emɛ ya kɛnɛ dho̱r ɛmɛ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö Nuäärɛ kɛn. Ɣän ci lɔcdä tɛɛk kɛ yɛn Nuääri diaal. Kɛ ɣöö luäk yɛn kɔn, kɛ ɣöö bia ruac ɛmɛ bia jakä ɣöö bɛ cop kä Turuk. Kɛnɛ mɛ a yio̱ pul, kɛnɛ mɛ a yio̱ pul Ja̱ŋ. A jɛn kula no̱o̱ŋ Nuäärä nɔmɔ, a jɛn kula mat nɔmɔ. A jɛn kula mat. A jɛn ɛ ci thil kä kɔn mëëdan. Ɛ? Ɣän Nuäär a ci lɛl a thuk lɛm lɛm. Ci mɛ kɛt kɛ dho̱o̱l ɛmɛ. Banɛ. No. Community ɛ ɣöö jälɛ kɛɛl. Community ɛ ɣöö jälɛ kɛɛl. Nuɔ̱ɔ̱r derɛ gɔaa mi cɔl rɔ nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ciɛ mɛ kɛl kɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ya kuth a buɔ yes. Ai. Ɛ kuth a buɔ yes. Ŋa̱c jɛ ni gɔaa. Mëë cä di̱t ɛnɛ mɛ cä jiɛ cä telephone ɛ go̱r min ma thi cä yɔ telephone. Cä yɔ ma mɛ ci la̱t wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ. Ca bi pa̱t wee nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ? Jɛ la raan a lät wee gua̱n ɛnɔ. Dhol ɛmɔ tämɛ cäŋ thil bɛ lɛ lät kä kɔn. Kä cɛ tuarɛ mɛ cɛ kɛn. I̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Cɛ nyuɔ̱ɔ̱k kɔn. Jɛ na go̱rkɛ a yiëë raan tɛk gua̱n ɛnɔ society. Ɛ? A yiëë raan tɛk ɛ guädɛ ji̱n. Cupɛ wee i̱ ɣän mi jal a mac ɛ walɛ dɔ̱ŋ bum ɣän. No. I̱ ɣän mi jal a guɔ̱r ɛ walɛ dɔ̱ŋ bum ɣän. No. Society ci raan kɛ gua̱dɛ. Yɛ mɛ te dhol ɛmɛ. Ɛ? Kuth a buɔy di̱t ɛmɛ cɛ kädɛ. Bɛ nuäär nööŋ kɛɛl for life. Kä jɛ la go̱rkɛ nɔ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛ? Kuɔn ta̱a̱ nan kädɛ jɛ ma cɛ kädɛ la wɛni lɔɔcdu go̱r YouTube dɛ. Gɔ̱rɛ nuäär ɛ kɛl. Ɛ? Mi cɛ wee kädɛ jɛ la wɛni lɔɔcdu pany. Ɛ biɛ jiɛ riɛk nan la riɛk dhuaaran cɛ aduɛl puc. Ɛ? Ɣän ruacdä di̱t ɛ walɛ kä gar ben tiɛw. Kä my last message. Bɛ wä kä yɛn gaat Bor cär. Ɛ wi̱cdun a te ji̱nɛ. Ŋot ɛ mi liŋ nɛy ɛ. A ɣöö kɛn nɛy tɔ. Ɛn tämɛ ka dup. Rial kɛ rɔɔdiɛn ikä. But kualɛ kui̱ni ɛmɛ cɛ te mi ya lɛl ɛ turuk. Mi bɛ ŋɔak kulɛ gɛr kä Jubɛ. Ɔ. Kä ma biɛ. Ɛn bä ruac kɛ ji̱run. Ku la wä walɛ, ruac nɛn kɛ turuk kɛnɛ pul jäŋ. Nuäär ɛ kɛl. Kɛ yɛn ga kɛn yɛn, ɛ jɛn buɔl gɛɛkä, ɛ jɛn ŋak gɛɛkä ma wur cɔal in turuk ɛ. Kuac lɛ kui̱ wä raan wänɛ kä Bentiu. Kɛ ɣän, la piɛk ɛ wä i̱ ji̱n wä, bä yɛ pen ithin. Ɛ? La piɛk ɛ wä ji̱n cɔal i̱ ŋa bä yɛ pen ithin. Ci na thiee kä raan wänɛ. No. Ɛn mi ca lɔ la̱r rɛl tet. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö nuäär ɛ kɛl. Ɣän bia te mal, ɣän ruacdä walɛ di̱t kɛ turuk, ku la wä yɛn gaat Bor cär, Bor ɛmɔ, duɔ̱ɔ̱p Bor ɛmɔ, ɛ dangerous kɛ yɛ. Cär kɛ min te wi̱cdun cuŋä, yɛn gaat diaal te wi̱i̱ kiɛɛr kä köpɛ, mat ɛ rɔɔdun wi̱i̱, kä mi cia tɛth piny kä cɛ gɔaa, köpɛ puɔ̱ny wi̱i̱ kiɛɛr thil mi biɛ lɔ jiɛ, ba lɔ gaŋ ɛ ŋuɛni. But mi ji̱n dee, man rɔ gua̱a̱th te dee ni thi̱n. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ ŋu? Nuäär ɛ kɛl. Ɣän bia te mal, ruacnɛ kɛ nɛ kɔn, kam ni kɔn. Mi ji̱ ram mi te kä Bentiu, ruac ɛmɛ cä latdɛ. Mɛth cuäär ɛ ɣöö cɛ cop kä gar da̱rä. A lar, raan lar ɣöö, ruac ɛnan ɛ ci lat, cɛ cop kä mɛ yop pul jäŋ. Ruac ɛ ci lat, cɛ cop kä Jɔ̱ɔ̱n Turuk. Ɛ jɛ ruac latdä nɔ. Ɛn bia ku te mal, banɛ lɛ jɛ kɛ tha̱a̱ŋ tɔ wi̱i̱, ti wi̱i̱ wee ben nɔ. Nuäär ɛ ŋu? Nuäär ɛ kɛl.